Başlıyor. Başladı ses. Makine. Evet, yeni bölüm başladı. Çok heyecanlıyız sizler gibi biz de. Nereye görelim? Görüşürüz o zaman. Sonra tekrar konuşuruz. Görüşürüz. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Kanal 7 ekranlarının sevilen günlük dizilerimden olan Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümünden yepyeni görüntüler geldi. Görüntüler sosyal medyada yayınlandı ve hayranlardan büyük ilgi gördü. Biz de bu fotoğrafları sizlere sunuyoruz. Umarız beğenirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bize destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.